Frenin y cylomau. Wel, mae'n hawdd i wneud. I chi fod, i chi fod gallu wneud e un law. I chi fod gallu wneud e un o'r sy'ch chi ddim yn gweld. Mae'n hawdd i wneud, ond dyw e ddim yn jamo a mae'n hwyl i ddad wneud. Ond efo chi yn hawdd. Mae'n gwlapso. Y cwlwm arall poblogaidd wrth gwrs yw yw yym hwn yw'r reef knot yna. Ie, cwlwm, cwlwm llongwr. Hmm. Enw Cymraeg yw hwn, Cwlwm Glyn. Cwlwm Glyn.